ufunuo. Je n'ai pas vu un péché dans la Bible que Dieu a combattu comme l'orgueil. Sikuona zambi yenye Mungu alipiga. Tuanze kukuimbia. Ni kanisa mnakuwa ni sarau. Un orgueilleux, lorsqu'il arrive même dans une banque, hata anafika mbenki, il fait que tout le monde le reconnaisse. Anapenda watu wote bamuone bamwangalie. Lorsqu'il arrive, il entre dans une banque. Wakati tunaingia mbanki, les gens ne te connaissent pas partout. Abakujue fasi yote. Yo ebingate. Wao unijua wako wewe. Yo ebingate. Wao unijue wewe. Toi tu me connais pas. Wao unijue. Lève-toi, je m'assois. Papa, tu es qui? Sasa wewe ni nani? Toi dans cette ville, tu me connais pas. Comment reconnaître un orgueilleux? Comment tu peux savoir toi-même que, en tout cas, je suis orgueilleux? 12 caractéristiques. Avec beaucoup de membres. Il dit mais quand ces choses vont arriver, évite de t'enfler. Empêche à ton cœur de s'élever et de commencer à dire c'est mon intelligence, c'est ma force qui m'ont acquis ces choses. La Bible déclare qu'il disait au-dedans de lui-même, je serai semblable au Tout-Puissant. Dans Ésaïe. Et quand il vient tenter l'homme et la femme, il dit si vous mangez, vous serez comme Dieu. L'orgueil de la vie, frères et sœurs. La tentation la plus vieille touchait aussi le domaine de l'orgueil. Le diable nous tente toujours comme ça dans chaque situation de la vie. Pour mettre en nous une suffisance de nous-mêmes. J'ai lu la Bible de Genèse à Apocalypse. Je n'ai pas vu un péché dans la Bible que Dieu a combattu comme l'orgueil. Il déteste l'orgueil. Dieu n'aime pas l'orgueil. Le temps m'a manqué de vous prendre tous les passages que j'ai vus dans la Bible sur l'orgueil. Impossible même que je lise ça ce soir parce qu'on va épuiser tout le temps. Il y a plus d'une centaine de passages où Dieu est contre l'orgueil. Mais j'ai retenu quelques petits passages qu'on va lire rapidement. Deutéronome chapitre 8 verset 13 à 18. Il dit lorsque tu verras multiplier ton gros et ton menu bétail, lorsque ça va s'augmenter ton or et ton argent et que tu verras s'accroître tout ce qui est à toi, prends garde que ton cœur ne s'enfle et que tu n'oublies l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude, qui t'a fait marcher dans ce grand et affreux désert où il y a des serpents brûlants et des scorpions, dans des lieux arides et sans eau, et qui a fait jaillir pour toi de l'eau du rocher le plus dur, qui t'a fait manger dans le désert la manne inconnue à tes pères, afin de t'humilier, de t'éprouver, pour te faire ensuite du bien. Garde-toi de dire en ton cœur, ma force et la puissance de ma main m'ont acquis ces richesses. Souviens-toi de l'Éternel ton Dieu, car c'est lui qui te donnera de la force pour les acquérir, afin de confirmer comme il le fait aujourd'hui son alliance qu'il a jurée à tes pères. Dieu est en train de dire, je vous donnerai la terre promise. La promesse que j'ai faite pour vous, je vous la donnerai. Il dit, mais lorsque vous allez entrer là-bas, avant que vous ne puissiez entrer, il fait d'abord Deutéronome, qui veut dire seconde loi, ou encore répétition de la loi. Quand Dieu répète les choses qu'il t'a dites en secret, sache que tu n'es pas loin de la terre promise. Mais alors il dit ceci, quand tu entreras dans la terre promise, tes richesses vont se multiplier. L'or et l'argent viendront dans tes poches. Tu auras des petits et des gros bétails en grande quantité. Il dit, tu auras des maisons et des villas et des parcelles. Je te donnerai une église avec beaucoup
beaucoup de membres. ndakupatia na kanisa itakuwa na wanamemba mingi. Il dit, mais quand ces choses vont arriver, Anasema wakati hiyo mambo itafika, évite de t'enfler. epuka na kujana kiburi. Empêche à ton cœur de s'élever Nazuia roho yako isiinuke et de commencer à dire, na kuanza c'est kusema mon intelligence, ni akili yangu, c'est ma force ni nguvu yangu qui m'ont acquis ces choses. enye imenipa hii mambo. Il dit, souviens-toi de l'Éternel ton Dieu. Anasema kumbuka Bwana Mungu wako. Tous ceux que Dieu emmène à des bénédictions extraordinaires, Na wote wenye Mungu anawaingiza ndani ya mabaraka ya ajabu. Dieu leur demande, il dit, ne soyez pas amnésiques. Mungu anasema musikuwe wapumbafu, N'oubliez pas, musisahau, ne soyez pas atteints d'une maladie. musiguswe na magonjwa ya kusahau. Souviens-toi Ukumbuke que c'est moi qui t'ai nourri dans le désert. kama ni mimi nilikulisha uko jangwani. C'est moi. Dieu veut qu'on reconnaisse que c'est Mungu lui. anataka tutambue kama ni yeye. Souviens-toi Kumbuka que ce n'est pas toi kama sio wewe qui a fait que tu aies ce que tu as. jo ulifanya ukuwe na ile ni unakuwa C'est nayo, l'Éternel. ni wa milele. Souviens-toi Kumbuka que le bon mariage que tu as eu, kama ile ndoa mzuri yenye ulipata ce n'est pas parce que tu t'étais conservé vierge toute ta haiko ni vie. sababu ulijilinda bikira maisha yako mzima. C'est l'Éternel des Ni armées qui est Bwana derrière. Mungu wa majeshi ndio aliruhusu. Souviens-toi Kumbuka que l'argent que tu as eu, kama ile pesa ce n'est pas ulipata parce que tu étais le plus intelligent. haiko sababu kuna akili mingi. D'ailleurs, remarque bien, dans ta classe, tu n'étais même pas le plus intelligent. Kwanza uwaze ndani ya masomo yenu hakukuwa Mais kwa c'est akili moi, kuwapita wote. l'Éternel des armées, qui Lakini suis derrière. mimi Bwana wa majeshi niko nyuma yako. Souviens-toi, Kumbuka quand tu auras la plus grande église, wakati utakuwa na kanisa kubwa, ce n'est pas parce que tu es le meilleur prédicateur. haiseme sababu uko mhubiri Ne dis mzuri, pas, c'est parce que j'ai étudié en Amérique. usiseme sababu nilisoma huko C'est Amerika. moi, l'Éternel, qui suis derrière ça. Mimi Bwana wa milele niko nyuma yako. Souviens-toi, Kumbuka lorsque tu auras un poste dans le gouvernement, wakati utapata cheo ndani ya que ce n'est government, pas à cause de toi. haiko kwa ajili Il y a yako. des gens plus intelligents que toi, mais qui ne Kuko sont watu pas arrivés là. akili kuliko wewe, lakini Il y a des hawakufikia. gens qui avaient des meilleures connexions que Kuko toi, watu mais qui ne wanahusiano sont pas arrivés mzuri, là. lakini Mais c'est hawakufikia. l'Éternel des Lakini armées. ni Bwana wa De la majeshi. poussière, il retire le Ndani ya pauvre. mavumbi anatosha Du mnyonge. fumier, il relève l'indigent. Ndani ya uchafu Pour le anatoa faire maskini. asseoir Pia avec les grands. kuimikalisha na C'est watu Dieu kubwa. qui est derrière ces choses. Ni Mungu ndio aliye nyuma ya haya mambo. Il dit, souviens-toi. Anasema kumbuka. Dans Deutéronome chapitre 17 verset 12, Ndani ya Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 12. la Bible dit, l'homme qui par orgueil n'écoutera pas le sacrificateur placé là pour servir l'Éternel ton Dieu, ou qui n'écoutera pas le juge, cet homme-là sera puni de mort. Dans 2 Samuel chapitre 22 Ndani ya verset Samueli ya 28, pili 22 2 Samuel chapitre 22 verset 28, mstari wako 28. la Bible déclare ceci, Biblia inasema hivi. tu sauves le peuple qui s'humilie. Amen. Et de ton regard, tu abaisses les orgueilleux. Écoutez, Dieu pour abaisser les orgueilleux, il n'utilise même pas sa main, son Mungu regard seulement. kunyenyekeza watu wa kiburi, hatumikisha hata Et de kidole. ton regard, tu Kumwangalia. abaisses. C'est-à-dire, nous avons tali open. Tao. Ndio kusema tu Mungu anakuangalia sasa, muniangalilie huyu. Abaisse your regard, mon regard, lis-moi. Anakuangalia tu mara moja unashuka. Tu abaisses les orgueilleux. Unawanyenyekeza wenye kiburi. L'orgueil est dangereux. Kiburi ni hatari. Job chapitre 36. Yobu 36. Job chapitre 36. Yobu 36. Le verset 9. Mstari wa 9. La Bible déclare ceci. Biblia inasema hivi. Il leur dénonce leurs œuvres, leurs transgressions, leur orgueil. Psaume chapitre 31. Zaburi 31. Verset 23. Mstari wa 23. La Bible dit, Biblia inasema hivi. je disais dans ma précipitation, je suis chassé loin de ton regard, mais tu as entendu la voix de mes supplications. Proverbe chapitre 8, verset 13. Mezali sura 8 mstari wa 13. Proverbe 8, verset 13. Mezali 8 13. La crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal, l'arrogance et l'orgueil, la voix du mal. La crainte de l'Éternel, c'est la haine de l'arrogance et de l'orgueil. Proverbe chapitre 29, verset 23. La Bible dit, l'orgueil d'un homme l'abaisse, mais celui qui est humble d'esprit obtient la gloire.
Frères et sœurs, Ndugu kaka na dada, je me suis arrêté là même dans mes notes, j'ai mis etc. Il y en a beaucoup. na ndani hata ya buku yangu nilitia vivyo hivyo inaendelea. Il y a tellement de choses sur l'orgueil. Sababu kuko mambo mingi inahusu kiburi. Mais ce soir, j'ai retenu, bibliquement parlant pour nous, 12 caractéristiques d'un orgueilleux. Lakini kufatana kibiblia kwa ajili yetu nilikamata mambo 12 ya mtu wa kiburi. Comment reconnaître un orgueilleux? Namna gani ya kutambua mtu mwenye ana majivuno au kiburi? Comment tu peux savoir toi-même que, en tout cas, je suis orgueilleux? Namna gani utajigundua kama niko wa kiburi? 12 caractéristiques. Kuko mambo 12. Premièrement, l'orgueilleux, Ya kwanza mtu wa kiburi, ce qui le caractérise, kitu inamwakilisha, c'est une recherche de gloire et de reconnaissance. anatafuta sifa na umtambue. Alingi kembo makasi. Anapenda sifa sana. Et puis alingi apartoire qui n'est pas ndimae. Anapenda fasi yote kuna pita Une recherche de reconnaissance. anataka bamwitike tu. Quand tu arrives dans l'église au bon négligent. Asema nie mwa hii kanisa mnanizarawaka. Bien dans l'église au bon négligent. Vous dans cette église vous me négligez Nie mwa beaucoup. hii kanisa mnanizarawaka. Papa, tu veux quoi? Sasa unataka nini? Quand tu entres ici là, Kama unaingia tu, on étale les tapis là. tukutilie tapi Et qu'on prenne les sakasaka. na tukamate hii mabichakachaka Et qu'on commence à crier ton nom, mon na père. tuanze kutaya jina yako, tuanze kukuimbia. Bien dans l'église au bon négligent. Nie mwa hii kanisa mnakuwa na Un nizarau. orgueilleux, lorsqu'il arrive même dans une banque, Hata anafika mubenki, il veut que tout le monde le reconnaisse. anapenda batu yote bamuone Lorsqu'il bamwangalie. arrive, il entre dans une banque. Wakati tu unaingia mubanki, Les gens ne te connaissent pas partout. abakujue fasi yote. Yo ebingate. Wao unijua wako wewe. Yo ebingate. Wao unijue Toi wewe. tu me connais pas. Wao unijue. Lève-toi, je m'assois. Papa, tu es Simama qui? kwanza nikale. Sasa wewe ni nani? Toi dans cette ville tu me connais pas. Wewe mwa hii mji yote haunijue. La soif de reconnaissance. Kiu ya kutambuliwa na La watu. soif de gloire. Kiu ya sifa. C'est un indice d'orgueil. Deuxième Inakuwa indice. alama ya kiburi. Ya pili, Une mise avant de ses qualités et un mépris de ses défauts. mtu wa kutia mbele nguvu yake na kudharau maudhaifu zake. Une mise avant de ses qualités Kuweka mbele manguvu zako et un mépris de ses défauts. na kudharau maulemavu wako au makosa zako. L'orgueil, quand tu viens lui dire, Na mtu wa kiburi kama unamwambia, yo répondant à Batmabe, hein. wewe unajibiaka Toi batu tu parles mbaya. mal aux gens. Wewe unasemaka Elle dit, mbaya. oh mais c'est petit, c'est rien. Asema hapana, haiko. Mais quand tu viens lui dire, Kama unamwambia, toi tu chantes bien. unaimba bien, asema Il aime qu'on vante ses yeye qualités. anapenda basifu ile nguvu zake. Il aime ça. Anaipendaka. Lorsqu'on ne vante pas ses qualités, Wakati basifu ile manguvu il est zake, mal à l'aise. anajisikia anakuwa Et mbaya. même lui-même, lorsqu'il parle de lui, Hata wakati anazungumza kwa il ajili se yake fait mwenyewe, passer pour un saint. anajionyesha kama yeye ndio mtakatifu. Moi, à l'âge de 5 ans déjà, Mi wakati nilikuwa na miaka 5 j'avais ressuscité un mort. nilifufua kamufu. À 8 ans, j'ai prêché. 30 000 personnes se sont converties. Miaka 8 nilihubiriaka watu 13,000 wote wakaokoka. Mais il te dira jamais hein, Hata kuambiaka hata siku moja. qu'un jour il était allé dans la maison de cette sœur-là. Kama siku moja alienda kwa nyumba ya yule dada, Et ils ont fait des choses bizarres. kisha wakafanya ile mambo mubaya. Quand tu l'emmènes quelqu'un qui a fait des choses comme lui, il a fait dans le passé. Kama unamwambia mtu mwenye alifanyaka mambo ni yeye alifanyaka kwa kale, Mosumuki. sema huyu mtu wa zambi huyu. Alors que lui-même est peut-être pire. Kumbe yeye